Assalamu alaikum. Thana-thani, hoñra-hoñri. Bouró guccí, hooró guccí, beça-beçir bútore hoñra-hoñri. Zamaiye bouwore hoódde, añáttun añár bouró guccílla becá-becí fet furer, añár maálla, añár bafolla. Tarare kól gorí aññí aijja dawot diyí, hailla zorur hána bekkún añár góror mazé háibou, nanan dhoilla hána ókkol cúndor gorí toiyar gorí rakís, hailla bekkún fúañre boói hána háiyum. Bouwe dil mon cóñço goríyoré, mukóre andár goríyoré hoódde, ó kana háir óibo incáalla, hailla háiyum deri. Zamai bínna hamot giyé gói, zuróttu mazé ze októt aiccé, bouwóttun fusár lodde toiyar goijjón né? Bouwe hoódde na, kessú toiyar nógorí. Kiyá? Hodin bouró guccí tor, índe góror manúic fodde honó noó. Góror mazé ziín asé íin mili zuli beggúne háiyum deri, yían to honó aibor hotá noó. Zamaiye hoódde, tui añáre hotí hailla lóti aññí kól goríyoré taráttun etizar goittám deri, nuaibólla, yáto tui añár muk fura diyós, tui añáre endilla córom kálla dór, 1 gónta baade tará foóñsibou gái, en hoiyóre beça górottun guccá gorí neli giyé goi. 1 gónta baade saádde góror dorza baijjár, bouwe ze dorza kúille saádde bouwor bouró guccí, bouwor bafma foóñsce goi, fuain cúain góler gái. Bouwor bafe hoódde, ó zí, tor zamai hoçé? Hoódde, añár zamai neille goi. Kiyá? Añáráre hailla kól gorí aijja dawot der, neliyoré hoçé giyé goi? Yián to cúndor hotá noó. Beçi bicí córmindar mazé fori giyé goi, zamairé kól gorí hoódde, tui endilla añáre ocántir mazé kiyólla félai diyó, añár bouró guccí edde yián kiyólla noó hoó, Allar waste honó hotelottún añálla hána anó na. Zamai hoódde, aññí bicí dura aigí goi, góror mazé ziín accíl íin loi hába, zendilla niki añár bouró guccíre hábati. Yián tolla sebok ofán, tui zendilla niki tor bouró guccíre tui ador de ehtiram takdir gorós, añár bouró guccíre yó goríbolla bóliyoré. Allahu Akbar. Etolla hoódde, عامل الناس كما تحب أن يعاملوك. وبالله التوفيق.